Azul i merra fell-awen, fell-akent, uɣaleɣ-d ɣur-wen am yal tikkelt s usentel amaynut, wagi ɣef tmeṭṭut taqbaylit. Am akken teẓram, neẓra wali d-nenna ɣef tmeṭṭut taqbaylit, tin ixedmen axxam, tin ixedmen berra i uxxam. Yewwi-d lḥal ad sent-rreɣ tajmilt s usentel-agi inu. Atan di lebɣi-nkent merra. Icbeḥ tmeṭṭut taqbaylit, tin d-yekkren deg idurar. Am tṣebḥit i d-yeglan tafat, udem-is yeččur d sser. D nnif-is i d tasarut, yis-s lqedd-is i iɛeǧǧer, yis-s lqedd-is i iɛeǧǧer. I lemḥani d-yerzan tiɣri, si ṣṣbeḥ ɣer tmeddit, yezga leɛtab d uɣilif, yezga leɛtab d uɣilif. Am tɣanimt yeddem wasif, tcab ur s-d-tban talwit, deg wul-is iɛac wurrif, deg wul-is iɛac wurrif. Tebɣa ad d-ifrar tarwa-s, ad ifen kra d-ilulen, s teqbaylit i sen-tga lsas, tcuba-ten s ayen lɛali, d yemma neɣ d yemma-s, buddeɣ-as akk ayen ẓiden, buddeɣ-as akk ayen ẓiden. Tanemmirt-nwen, tanemmirt-nkent. Ncallah d asentel lɛali i kent-d-iwiɣ. Ɣas akka ɣabeɣ acḥal aya, ncallah d ayen lɛali i d-iwiɣ yid-i. Tanemmirt-nwen, ar tikkelt nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ma yebɣa uḥnin.